Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja 10 tarík Epril 2026. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Mongdur uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé, ducmon Mog bagi ókkol loiyaré de asé, maramari mukabela óiye hén iyaré de asé, kessú sáñti báindor torfóttun hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé, goto hailiyar thaimor mazé de asé, Arkan Rohingya Salvation Army zibá Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla zibá niki mujahidin uiththé, te híba loiyaré de asé, Arkanor zobinor ducmon Mog bagi ókkol loiyaré de asé, attack gorar mazé de asé, beca beci Mog bagi ókkol gail óiye hén iyaré de asé, kessú sáñti báindor torfóttun hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé, fottí uggwá báinde dua goríba, Allar hañsé beca beci cúkuriya adai goríba, ziín niki mozlum koumor hókolla Arkanor zobinor maa boinore zulum goijjíl de Mog bagi ókkole, ducmon ókkole, híinor bodola loibolla buliyaré Rohingya koumor ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain asé, tarár torfóttun din bodin mehénnot kucíc goródde dehá zar. Toi hás gorí de asé, aij foijjonto de asé, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé, sáf gorí ar de asé, statement ókkol lama no óiye. Te de asé, ziín sáñti báindor torfóttun kessú hotábattára ókkol hoóde, kessú de asé, sóiyi sóiyi hóbor ókkol hoóde, héndilla kessú báindor torfóttun de asé zanai giyé. Toi hás gorí de asé, ze báin nine hoiyé de asé, ítarar torfóttun honó halotor mazé de asé, misá hotá hoó no za. Toi hás gorí de asé, fottí uggwá báinde Arkanor zobinor ziín niki Rohingya koumor azadilla buliyaré, ducmon ókkol loiyaré de asé, zalem ókkol loi fight goródde, lorai goródde, taralla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí aró de asé, Arkanor zobinor bútore ziín ducmon ókkol asé, zalem ókkol asé, taralla loiyaré de asé, lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai solibo hén hoódde dehá zar. Zetodin foijjonto mozlum Rohingya koumor azadiré hásil gorí no fare, Rohingya koumor hókore hásil gorí no fare, hétodin foijjonto Arkanor zobinor bútore zalem ókkol loiyaré de asé, ducmon ókkol loiyaré de asé, lorai gorá, lorai kayem táibo hén hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé, Allah pakor torfóttun din bodin lamba thaim foijjonto ziín añárar báiyain asé, tarár de asé, fottí uggwá ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún de asé, Allah pake zitaiyaré raikké. Toi aró sámnettún ducmon ókkolor mukabelattún zitaiyaré rakón, bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi aró de asé, Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumor din bodin de asé, Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol ziín asé, ziín átiyar dóijje de group ókkol asé, hítarar misá zútha elzam ókkol lagaiyaré, ziín awam public ókkol, civilian ókkol asé, Arkanor zobinor mazé musolman, hom musolman bocobac gorér, híinor de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottiyasar goríbolla buliyaré kucíc gorér hén iyaré Arkanor zobinor bútottun de asé din bodin perecanir sáñte zahér gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé manúic ókkolore de asé Rohingya koumor party ókkol loiyaré taalukat asé, Rohingya koumor party ókkol loiyaré de asé hóbor battir ókkol, hotá battir ókkol hoó hén iyaré de asé manúic ókkolore din bodin dóri loi zar mazé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottiyasar gorar mazé asé hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín Arkanor zobinor mazé musolman ókkol bocobac gorédde asé, tarár de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dórmore forok gorí baade musolman de híyanolla buliyaré de asé din bodin de asé zai zulum ottiyasar gorér hén hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki aró de asé só proman fara asé, ziín niki aikká foijjonto military councilor torfóttun de asé bagi party ókkolor uore hámla solonor zoriya beca beci bagi party ókkolor mout óiye hoódde dehá zar. Toi hás gorí aró ziín niki military councilor torfóttun hawai hámla ókkol goijjé de asé, bom ókkol maijjé de asé, híin de asé ziín bagi ókkol táke de zaga ókkol asé, ar ziín bagi party ókkolore ham horos gorí de de, bagi party ókkolor hotábattára añça de héndilla manúic ókkolor uore military torfóttun hawai hámla goijjé hén iyaré sáf sáf gorí elan gorédde dehá zar. Toi aró de asé public ókkolor torfóttun hoódde ziín Bormar bútore military sorkar asé, tarár torfóttun din bodin hámla gorónor zoriya, lorai gorónor zoriya de asé awam public ókkolor, civilian ókkolor din bodin mout ór hén iyaré, ziín niki Bormar bútore public ókkol asé, tarár torfóttun military biruddé awaz ókkol din bodin tulédde héndilla dehá zar. Toi aró de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé zeduggún bagi party ókkol asé, tarár torfóttun de asé beca beci din bodin military uore yó hámla gorédde dehá zar. Goto hailiyar thaimor mazé zibá hámla lorai óiye de asé, híbar mazé de asé beca beci bagi party ókkolor mout óiye hén iyaré military torfóttun leikké. Toi de asé aziyar thaimor mazé sáf sáf gorí Mog bagi ókkole ar de asé ziín Unity PDF asé tarár torfóttun leikké de, ziín de asé bagi party ókkole yó hámla goijjé de héçe de asé beca beci military ókkolor de asé mout óiye hén iyaré hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé hotá loi buzíto sailé dini torfóttun, dini fokkóttun manúic moijjé, dini fokkóttun de asé jahannamor mazé giyé de héndilla dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottiyasar ókkol gorér musolman ókkolore, ar de asé military torfóttun ziín lamba thaim foijjonto musolman ókkolore de asé zulum goitté goitté yahá tok ke dhoilla bodhoilla decór mazé de asé hijrot gorá báiye, ehónor thaimor mazé de asé Allah pakor torfóttun ducmonore ducmonore de asé bazai diyaré tará tará hótom ói zar goidde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore, Bormar bútore ziín zalem ókkol, ducmon ókkol asé, tará dinúa hótom ói zagói hon gorí ar de asé, añára bekkúne de asé Allar hañsé dua goijjum. Te aró de asé beca beci Bangladecor hé kultun Malaysia aníbolla buliyaré manúic ókkol kucíc goijjé de héndilla dalal ókkolore manúic de asé Bangladecor sorkaror torfóttun de asé greftar goijjé hoódde dahá zar. Te aró Bangladecor estániyo manúic ókkolor torfóttun Bangladecor sorkarore de asé request ókkol gorédde, ziín niki dhoilla dhoilla decór mazé manúic ókkol fasar goríbolla, manúic ókkol de asé foóñsaibolla kucíc gorédde asé, dalal ókkolore dóijje de hínore de asé kanun mutabek de asé dobos goríyaré sáza dibolla buliyaré Bangladecor sorkarore de asé ziín estániyo báiyain asé, tarár torfóttun onuród gorédde dahá zar. Te hás gorí dalal ókkolor bútore kessú añárar koumor miyal asé, ar kessú Bangladecor estániyo manúic ókkolor miyal asé. Te hítarare de asé din bodin Bangladecor sorkaror torfóttun kothín gorí sáza diyaré de asé zaibo hoódde dahá zar. Te aró de asé ziín niki Bangladecor hé kultun aró din bodin de asé Mog báiya ókkolólla buliyaré kessú háraf manúic ókkole malamal ókkol, saman ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorédde asé, híyanore de asé din bodin Bangladecor sorkaror torfóttun beca beci kucíc mehénnot gorí zar hoódde dahá zar. Kucíc gorónor foriyó de asé kessú manúic ókkole surka bafe, háram bafe de asé Mog báiya ókkolólla saman ókkol, malamal ókkol ziíne lizaibolla kucíc gorédde asé, tarare de asé zobordos goríyaré de asé Bangladecor sorkaror torfóttun de asé ain mutabek de asé sáza diyaré zaibo hoódde dahá zar. Toi de asé din bodin manúic ókkol ziín Bormar hé kule de asé mal ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorédde asé, tarare de asé Bangladecor sorkaror torfóttun de asé nozor diyaré rakónor zoriya din bodin dóredde héndilla asé, hín no maniyaré ar kessú manúic ókkole de asé beca beci din bodin surka bafe Mog báiya ókkolólla de asé mal ókkol lizar héndilla hóbor ókkol Bangladecor sorkaror átor mazé de asé foóñiccé hén hoiyaré de asé hóbor ókkol faiyé hén hoiyaré zanadde dahá zar. Te aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koum asé, ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé ziín Mog báiya asé, tarár átor mazé ziín bocobac gorédde musolman ókkol asé, beca beci zai zulum ottacáror mazé asé. Te hás gorí de asé añárar Rohingya koumore zedún niki añárar koumor bútore guruf ókkol, parti ókkol asé, bekkúnore de asé Allar waste ekkán hotá hoiyum, cómoi táite añára bekkúne cómoire kodor gorí, thaim táite thaimore kodor gorí, ar de asé fottí uggúa partir báiyain ettefak ettehad nosib formaiyaré, fottí uggúa báiyain de nizor Arkanolla, mozlum Rohingya koumor hókolla, Arkanor zobinot zaiyaré fait gorí faribolla, ducmon ókkolloi lorai gorí faribolla de asé Allaye kobul gorouk. Te hás gorí de asé ehón foijjonto ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun sóiyi sóiyi gorí mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorédde asé, tarare de asé Allah pakor torfóttun de asé zitaiyaré raikké. Te hás gorí oinno oinno partir báiyain diyó ar asé zendilla gorí kucíc gorér, ziín niki Rohingya koumor freedom fighter ókkole zendilla gorí mehénnot gorér, héndilla onoráyo de asé fottí uggúa partir báiyain de asé mehénnot kucíc gorí zaiba buli acá gorí. Hom se hom onorá zodi ettefak ói no faródde óileyo ektelafor zoriya onoráyo ar asé zendilla gorí marer héndin, onoráyo zendilla ar asé gorí marer héndilla ze zinti faro híntun de asé Arkanor ducmon Mog báiya, ziba zalem báiya asé, híbare Arkanor zobinottún hótom gorí félaibolla, Arkanor zobinor mazé de asé mitha félaibolla buli aró kucíc goríba buli acá gorí. Te din bodin de asé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun Rohingya koumor maa boináin beca beci beporda ói zargói de, beizzoti ói zargói de, híyanolla buli ar rukíbolla buli ar beca beci Kuran de hádisor boyan ókkol gorér. Ekkán Allar waste onorá bekkúnore de asé onuród gorír, fottí zone de asé fottí zonor maa boináin dóri fordar sáñte, izzotor sáñte rakíbolla buli ar kucíc mehénnot goríba buli acá gorír. Ar de asé ziín niki sóorir name, ar de asé ziba mobail nombor fitna asé, híbattún de asé fottí zonor maa boináin dóri de asé onorá hefazotor sáñte bekkúnore de asé dure rakíba buli acá gorí. Allah pake de asé Rohingya koumor maa boináindor izzotore basaiyaré, fottí zonore de asé fottí zonor maa boináindor de asé izzotor sáñte, fordar sáñte rakí faribolla buli de asé Allah pake toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.